Sextus tamen nam abdor vivit, nam de multis fabula cogitabat. Itaque diu vigilabat, et de allo mortuo cogitabat. Marque, tune te movisti, ubi ilam fabulam audivisti? Said Marcus nihil respondit. Tune calponum spectabas? Iterum silentium. Marque, cur tu abdormi visti, cur tu non vigila visti. Civitu sonitum in cubiculum audivit Sextus. O me miserum! Audivitne sonitum allus, ile miser ubi calpo eum necare parabat, qualis sonitus fuit. Audivitne sonitum Sextus iterum audivum. O Pleiades, cur ad cubiculum non nubuidisti. O Pater, cur me in Italia reliquisti. Un vistine ita me ad mortem mitere. Nasiam ad te ire volo. Ibi enum nullum est periculum, sed periculosum est hic in Italia vitare. Multa se rogabat Sextus, nam quamquam uer temerarius esse solebat, nunc media nocte in cubiculum tremebat. Itaque Sextus, or noctem vigilare paratus, iu ibi sedabat. Quomodo iam e manubus caponis scelesti fugere postum, sud ne omnes caponis scelesti? Fortasse calpo me, filium sivis speclari, decare in animo habit. Quamquam alus arum habuit, ego timen nihil habeo, neque arum, neque pecunio. Ite cababat Sextus, iterum sonitum adivit, temebat sed tandem surrexit in vitis, nam omnes cubiculi partres in pecare volebat. Mox tamen recit, ecce, sub lecto erat feles, obessa et semisomna, prope felum Sextus more mortuum vidit. Savit Sextus, non necesse est, hoc corpus substercore calare?